Достар, бүгін біздің тапшыруда өфі қонақтарла бар. Әлия Котлова, Мөғлифә Бейуммрен. Алия, скажите, пожалуйста, вот у вас такой легендарный танец, который исполняли наши легендарные исполнительницы, особенно в ансамбле имени Файзи Гаскарова, так ведь? Как вы пришли к тому, что именно вот на конкурс БАИК привести этот такой старинный, красивый танец? Ой, это, наверное, действительно очень глубокая цель такая у меня возникла. Буквально полгода назад я увлеклась башкирскими костюмами, изучала, книги читала, как шить, сама шила себе костюм. Ух ты, да. Комплекса. Это тот комплекс, откуда родом моя мама. И мне захотелось показать свой костюм людям, нашим жителям Уфы. А тут возможность возникла, чтобы и станцевать. А я очень люблю танцевать. Отлично. Ну, я вижу, у вас прекрасный позитивный настрой, у вас сияющая улыбка, у вас прекрасный костюм. Я думаю, все получится. Күп осракта классик бейеүдәрдең сыгышы, сыгарылышы турасында һорап, кызыкынып укыган, менә бейеү куючылар уны төрле халыктың холкын тәүдә өйрәнгәннәр. Холкын өйрәнгәннәр дә бейеү куйганнар. Һәм шул yerlikкә хас киемдәр үзләре уйлап сыгарганнар бит. Менә мәрхүм Радмира Гайбәдретдиновты исләмәсә лә мөмкин түгел инде. Ул безгә күп нәмәләрдә һөләп китте. Нисек итеп Фәйзи Гаскаровның бейеүдәр уйлап сыгарганын, нисек итеп бейеүдәр тууганын, һәм шул бейеүдәрдә сәхнәгә сыгарударын, Мәскәүгә мәдәният көндәренә нисек Башкортстанның исемен, данын күтәреп алып бару өчен нисек улар зур көс салганын. Мөғлифә бейеүе адактан Заһидә бейеү булып киткән бит инде. Тәүге күренеше уның Мөғлифә булган. Башкорт катын кызының исеменә багышланган. Башкорт катын кызының нәзакәтлегенә, тормышына мәдхия булган бейеү Мөғлифә бүген Баек сәхнәһендә каршы алайык. Әлия Котлова, Өфе калаһы.
Әйтәләр бит, бер ердә талантлы булган кеше бөтә яһәттән дә һәләтле дип. Менә әле сәхнәлә Мөглифә биюен биеп күрһәткән ханым, ул рәссам икән, портреттар эшләй. Ниндәйдер кимәлдә күңел кисерештәрен кагызга төшереп, һүрәткә төшереп, каләмән төшерһә, әле ул биергә килгән. Тимәк, уның күңелендә иҗат яшәй, иҗат комары уны этеп төртеп тора. Һәм ул Мөглифә биюен авыр биюде хайлаган, әлбиттә. Был биюде бөтә һәлә бия алмай. Әле ул биюде бик кирәк кенә кешеләр башкара. Һәм бына бүген һез килдегез бит инде. Күп һораулар туа был беүдә менә карагандан һуң. Мөглифә көй икенче көйенә бит инде. Менә Туңарак күл, Ете кыз уйнап китә бит инде. Шуңа күрә әдрәк мин аңламаным был беүдә. Рәссам буларак, әлбиттә, булайтып бейгәс афарин дип әйтәм. Һәм мин уйлавымса, безнең Әлия Котлова хәзер менә әле торганда ул җиңүче. Чөнки ул отбор турда үтеп, беренче турга үтте. Менә ул котлайым. Рәхмәт. Һеҙҙең кейемегеҙгә ҡарап хайран ҡалып ултырам, ысынлап та боронғоса итеп эшләнгән минең мөхәббәтем тип әйтәйем икән, ул еләндәр, еләндәрҙең беселеше, тегелеше һәм уларҙың биҙәлеше. Шуға күрә мин еләндәргә бик ентекле ҡарайым, ҡыҙғанып та ҡарайым, йәмһеҙерәк итеп тегеп, кейеп алһалар, ергә еткереп, әһҙә ҡыҫҡа ғына мына шундай күлдәгенең аҫта итәктәре матур ғына күренеп тора. Ысынлап та көнкүреш кейеменең элементтары ла бар. Сөнки бит был Мөглифә һәм Заһиҙа бейеүе ул ғөмүмән башҡорт ҡатын-ҡыҙының эталон бейеүе бит инде бит. Шуға күрә һеҙҙә ысынлап та мына эшкә яраҡлаштырылған, көндәлек тормошҡа яраҡлаштырған күлдәктең оҙонлоғо, еләндең оҙонлоғо бөтә нәмәһе лә тап килеп тора. Ә менә саҡ ҡына күңел күтәреп алыр өсөн, байрамға сығыр өсөн, кеше алдына сығыр өсөн башығыҙ ҡаплы, түшелдерегегеҙ дә бар. Шуның өсөн һеҙгә ҙур афарин һәм ҙур рәхмәт дип әйтмәксемен. Ысынлап та миңә бик оҡшаны. Мин һеҙҙең әйләнгән сағыҙҙа еләнегеҙҙең осоп китеүҙәрен ҡарап, хайран ҡалып ултырҙым. Рәхмәт һеҙгә һәм һеҙгә уңыштар. Хотел вас спросить, а вы этот танец сами по записям поставили или кто-то вам помог все-таки? Я сама, да, нашла историческую запись 1953 года, когда выступала Тамара Худайбердина. И именно этот танец полностью повторила, вот как получается, Да. Нет. как реконструкция произошла. Да. Нет, вы большая молодец, у вас получилось. Все-таки нужно было обратиться за консультацией, наверное, вот, к хореографам. Вот они бы еще вам подправили там положение головы, руки бы, поставили бы корпус правильно, вообще было бы... Да, я немножко позанималась у Милюши Хайбулиной. К сожалению, уроков было не так много. Может быть, было недостаточно, действительно. Ҙур рәхмәт. Большое спасибо. Менә һеҙ килеп сығыу менән, музыканы ишетеү менән, мин дә ҡарап торам бит инде яҙмаларҙа. Шунда Тамара Худайбердина бейеп йөрөй. Ҡыҫҡа ҡына мынау камзольчик яны танцует, да? Отсюда у нее косы. Да, другой костюм. Ә беренсе тапҡыр аны сәхнәгә Фәйзи Гаскаров ҡуйған. Аны беренсе башҡарыусы, ансамбльдың беренсе составының солисткаһы Хазина Магазова булған. Она танцевала вот этот танец в белом платье, вот точно такой же крой. Да. У Файзи Гаскарова есть книга «Башкирские танцы», и там вот картинка. Вы, наверное, по этой картинке реконструировали, да, этот костюм? Вы про костюм спрашиваете? Да. Костюм я, конечно, не привязывала к этому танцу, потому что изначально я его начала шить, когда просто стала изучать башкирские костюмы и вникалась в башкирскую культуру. И я изучала по книгам Айгулкова Малиевой. Целенаправленно шла показать костюм, чтобы зрители увидели исторический костюм. Он ведь художник, он рәссам. Нет, Күренеп тогда тора. вы вообще основательно подготовились. Здорово, здорово. Вот я, уважаемые коллеги, удивляюсь, вот что движет этими людьми, которых, в общем-то, танец – это не основное занятие другое. Но они погружаются в историю танца, они смотрят записи, шьют сами костюмы. Траймин, қайдан келе екен бұл кешеләргә мындай рух, мындай моң дигән кебек, башкорт моңы, чөнки бұл бик моңлы бию. Эдгадур рәхмәт. Конечно же, вы использовали фонограмму из интернета или из телевидения. Как раз видеозапись именно Тамары Да. Худайбердиной. Но она как-то, понимаете, она вначале резала слух,
а потом как-то к ней примирился, потому что вы сами как будто с того времени к нам пришли, исходя из вашего костюма. Мына шундай искиткес безнең баякта беренче тапкыр рәссам булып, үзе башкорт биюенә ниндәйдер һөюен үзендә асып, үзен өстендә эшләп, үзенең һәләтен барлап, һәр яктан әзерләнеп килгән биюсе безнең каршыбызда тора. Шулай бит, рәссам кеше киемен үзе теккән. Карагыз әле нинди искиткес матур. Был тарихи китаптардагы һүрәт. Шулай бит, һәм шул үткән хәтердән безгә һәйкәл һымак килеп сыкты, ниндәйдер гын килеп сыкты. Тәүге хандар һезнең өчен Әлия Котлова ошо биюгә әзерләнеп килгән һәм биюде үзе сәхнәгә сыгарганы өчен ниндәйрәк баһа булыр? Биюсе өчен ниндәйрәк баһа булыр? Зур рәхмәт. Һез икенче турга үттегез, без һезне көтеп калабыз. Алия, наверняка ваше выступление поразило наших жюри, потому что вы в своем костюме и в национальном таком колорите, который у нас очень редко встречается. Я удивилась сама, как отреагировало жюри. Я не рассчитывала на высокую оценку, потому что все-таки это самостоятельная работа, без такой серьезной поддержки более именитых мастеров. Ну, я очень благодарна, и я очень рада, что понравился костюм. И они даже так и отметили, надо было начинать с костюма. Ну, танец, потому что немножко страдает в том плане, что еще надо опыта набираться и учиться этому еще. Шулай итеп, Алияга уңыштар теләйек һәм безнең проект дәвам итә.